Assalamualaikum, Lur. Kita spill satu lorong di Jalan DI Panjaitan. Inilah lorongnya, Lur. Ayo kita jingok. Lorong Langgar. Nah, ini, Lur. Ini lorong Langgar, Lur. Oke, Lur, kita spill terus ke dalam, Lur. Oh, sorry, sorry. Lorong ini tembus ke mano-mano, belum tahu. Ini ada Musola Baiturrahman. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Sini gang pribadi, Lur. Baiturrahman. Apakah tembus jalan ini atau tidak, kita belum tahu, Lur. Oke, Lur. Cak e, tapi di sinilah jalan ini. Tembusan lagi, Cak. Coba kita situ. Nah, tembusnya ke mano, kita belum tahu, Lur. Kita spill terus lorong ini. Cak muter-muter sini lah lorong ini. Oh, tembusnya ke sini, Lur. Muter berarti lorong ini. Nah. Oh, ada jajanan di sini, banyak jajanan kalau nak beli, Lur. Oke, Lur. Kita tembusnya ke sini. Ini ada kantor pos. Nah, ini lorong kantor pos nih. Yang kangen lorong ini, silakan rekomendasi.